Nyob zoo rau peb cov noob noob txhua leej txhua tus yom. Thaum es koj taab laib koj lub live lawm na yom, es koj yuav share li cas koj tus link mus rau lwm tus na. Ces kuv qhia rau peb cov noob txhua leej txhua tus tias koj twb yeej taab laib os koj lub live no na. Ok, koj twb yeej taab laib lawm no ces koj nkag los yom. Ces thaum koj los txog hauv live na yom, es koj yuav share koj tus link li cas mus rau lawv ces kuv qhia rau nej na, nej los qhov tom no na. Ok, nej los qhov no na. Ok, ces nej los qhov pais. Ces thaum nws los txog nab taas rau no na yom, ces koj los mus qhov no na, koj share koj tus link li cas mus rau lawv, lawv thiaj pom koj, lawv thiaj txais laib koj na yom. Ces koj add li cas mus. Ok, txog qhov no na, ces koj los mus rau saum qhov muaj cov txaij txaij saum no na. Ces nej los txog qhov saum no na, ces copy, ces thaum los txog nab taas no ces yog tias koj share koj xa mus tom WhatsApp los koj share qhov no los laib koj, qhov twg yog koj muab koj tus link no mus ua duab yom, ces koj mus qhov no. Ho yog tias koj tsis muab mus ua duab yom, ces koj mus rau qhov no na. Qhov no yog tias qhov no mas xab phob koj share mus rau tom WhatsApp, Messenger ces koj mus qhov no xwb los yeej laib na yom. Ces kuv qhia peb mus qhov no xwb na yom, kuv qhia peb mus qhov no xwb na. Koj share lawm pais lawm rau tom live los yog tom WhatsApp xwb na yom. Ces qhia peb mus rau tom Messenger ua ntej sab. Ok, ces thaum no ces koj share mus rau Messenger ib saum no na. Ok, ces thaum los txog nab taas no ces koj yuav mus, xws mus tias koj share tuaj rau, koj share rau kuv los koj share rau lwm tus los yog tias koj share rau leej twg los kav liam yom. Tab sis koj share mus rau lwm tus kom lawv paub txais koj ces koj share mus li no los yog tias koj share mus rau tus no, koj share mus rau tus no, qhov ntawd ces nyob ntawm koj phob xwb na yom. Ces koj share kiag qhov ntawd pais xwb na yom, yooj yooj yim xwb na. Ok, ces xws mus tias kuv share kiag qhov no na. Qhov no mas yog xab phob kuv tus link xwb na, ces kuv rov qab share rau kuv xwb. Ces yooj yooj yim li no xwb, yog tias koj tus link koj share mus rau lawv kom lawv paub koj yom. Qhov no yog qhov thib ib, yog tias qhov thib ob ces thaum lawv xa tau lawv tus link tuaj rau koj lawm na, ces xws mus tias, tom me na, kuv npam thim kuv share lawm yom. Ok, ces yog tias koj xav txais lawv na, koj xav txais lawv ces koj mus qhov no na, lawv xa lawv daim tus a kho tuaj rau koj lawm na ces koj mus qhov no. Ok, koj pais qhov no, saib zoo zoo os. Ok, ces koj los mus rau qhov no ces koj mam li teeb no na. Ces thaum los txog li no lawm no ces koj yuav mus nrhiav li cas lawv tus link nyob qhov twg na, ces koj los qhov no na. Tib qhov no, ok, nkag pais, ces koj pais kiag qhov no na. Ok, xws mus tias daim link ces kuv twb npam thim los cia qhov no na yom, ces koj los mus rau qhov no xwb, yooj yim xwb yom, ces koj tag qhov no ces tau kiag nws tus link na, ces koj mus tsis nyuaj na, mus li no xwb na yom. Ces qhov no yog kuv tus xwb ces kuv rov qab xa mas kuv tus xwb ces laib li no xwb na yom. Ces yooj yooj yim li no xwb na. Yog tias nej tsis paub tsis nkag siab li cas los qhia tuaj na yom, qhia tuaj kuv mam li, los tias nej tha ham tuaj los kuv mam li qhia rau nej ntxiv na yom. Ces peb los sib ntsib li no xwb na.